Witam serdecznie, tu Eukaliptus. W dzisiejszym odcinku zrobimy unboxing naklejek i kart z piłkarzami z Biedronki. Przygotowaliśmy się, zrobiliśmy zakupy na 10 000 złotych i uzyskaliśmy pełno takich saszetek. A jako bonus będzie jeszcze paczka, która jest bardzo droga, bo kosztowała aż 4 złote. Adrenalin XL Russia 2018. No, Tak jest. no, Oglądajcie. no. Mamy 14 takich paczek, bo każdego dnia jesteśmy dumni z naszych. Do tego są jeszcze żółte paczki, których jest aż 7. 7 paczek dumnych z naszych, w każdej jest jedna karta i oczywiście Adrenalin XL Panini, sponsor dzisiejszego odcinka. Uważajcie na niego. Patrzcie, tutaj jest spis wszystkich, jakie można trafić. Zobaczcie, że jest tutaj najrzadsza to jest chyba Invincible. Ona jest raz na 48. Jest 468 kart, 5 Top Mastersów, 3 Icons, Double Trouble, Gun Hangers, Racing Stars, Power, Fans Favorite i Team Mates to jest najwięcej. Więc zobaczymy, czy uda nam się trafić Invincible. Trzymajcie kciuki. Dobra, bierzemy się za otwieranie. Dawaj pierwszy. Numer 12. 1251. Ohoho. Ja, ostrożnie. 21. Sprawdź, co tam jest. Może wygrałeś coś. Wow! Ja! Patrz! Ja! Ty patrz, ten, Ja- Grosicki. A no, Grosickiego trafił. I to na specjalnej edycji, bo to jest chyba Top Master. A ty co dobrego wylosowałeś już? No, ja też właśnie, no. Dobra, Dobra. dobra, Pokaż jeszcze. dobra, masz tu. Ja, cała drużyna. To są chyba Najlepszy numer. Francuzi, nie wiem. Na świecie. Jakiś biały. Dobra. Teraz ja losuję paczkę. No. 84, 9 i 50. Ha! Ja- Wow. To jest chyba mecz 1964, co wtedy w maju grali na stadionie. Na podwórzu. No, na grali. podwórzu w tym. Na podwórzu. W Egipcie chyba, co nie? Na podwórzu. Aha, No. no. Ja! Co to jest? Błaszczykowski! Tak. Widzicie, Błaszczykowskiego trafiliśmy. I że ten to ten? No. Ja pierdzielę. Dobre. Ja. Oj. To on jest. Ej, a to jest specjalna edycja, Ja już edycja. mamy dwie ze specjalnej edycji. To one są warte Wiecie ile one ten. kosztują? Będziecie mieli tu w ekranie No napisane będziecie ile mieli są. wyświetlone. Tutaj ile warte są No. ten razem, nie? Odłóżmy te specjalne na To bok. ja teraz. Dobra. Może zrobimy losowanie teraz? No losowanie. Żeby to- żeby- Ten. I może będzie ten, coś innego teraz. Ja, ale emocje. Ja! To jest Ej, chyba inne, nie? ty, Takie to jest ten. inne. Jakie, Inne jakby jest. takie ten. No. Artur. No. Ja. Nie. Strzał. Dobre jest. Strzał. Dobre. Ja, dobra. To teraz ty może ten No. sobie spróbuj coś. No. O, tu już się wyświetliło. Takie numery. Znowu Błaszczykowski! Ja, za tyle możemy to już sprzedać, że się nam wszystko zwróci. No, Ja. dobre. Dawaj dalej, szybko. Może znowu tą taką. Taką inną. No. Jakby taka była inna edycja jakaś. Patrzcie, ma tyle Ale punktów. farciarz. To chyba ma najwięcej w grze punktów To jest całe. chyba lepszy od tego.
Patrzcie, 21 to jest ten O. numer cały. O to jest 3, to ma więcej, No. bo jest, widzisz, aż o 18 więcej. Pełno ma doświadczenia, to Ja zapamiętajcie go. Ale farciarz. Te są najlepsze, te są najlepsze. Może teraz się wezmę. Teraz ja! Aha! Dobra, Z tobą coś to robię. zepsułem. O, mamy pecha, bo widzicie 13. No, a to w Widzicie to? piątek. 13. A bo to jest w piątek nagrywany, to się dopiero polagra zaczęła, to ten. No. Ty uważaj. Ty. No, to jest Maciej Rybus! Brat miał komunię, to ten. Brat miał komunię, to cięcie musiało być. No właśnie, sorry, bo tak trochę cięcie było, brat znowu miał komunię, No, ale już jest dobrze. już po komunii wszystko. Maciej Rybus. Już po stypie. Dobra. 13. Już? No, Aha, dobra. Jest. ostrożnie. Nie będziemy robić drugi raz zakupów, żebyś nie zniszczył. Dwie specjalne! Jakie szczęście! To jest ten. Ja pierdzielę! Jak on się nazywał? No, na To jest... ulica. Nie, Na... Nie. ten. Diego Suarez chyba? Ten. Coś takiego. Pokaż, dwie specjalne. Odkładamy na bok. Dobra. Dobra, to no teraz ty. Teraz ja? No, dobra. Tu jest, uwaga, 3880. Co tu się trafiło? Ja, powtórka chyba, już mamy takiego Gdzieś Błaszczykowskiego. tam był, tu gdzieś. Patrzcie, oszukali nas. Tu gdzieś to jest ten. I co my teraz? To jest ten. 2 razy Błaszczykowski, trudno. Dobra, będzie dobrze. A tu jest... musieliśmy na chwilę przerwać, przepraszamy was bardzo, ale operator kamery po prostu zemdlał i... Z emocji, No emocje były po prostu, ale w tym czasie trochę posprzątaliśmy, poukładaliśmy, także przechodzimy do Możemy. otwierania. Teraz musiałem przyspieszyć trochę tempa, bo wiecie o co chodzi, się czas liczy, wszystko się liczy, zaraz się spóźnimy na autobus, na samolot. Ja, co to jest? Fajne. Takie Ja. A mamy go już. specjalne. I tu jest jeszcze jakiś ten napastnik chyba, nie wiem. I będą, Powtórka. na te karty co byście chcieli, to piszcie w komentarzach, to je rozesujemy i wyślemy po Dawaj prostu szybko, otwieraj. pocztą jakąś. Żeby chodziło o to, żeby ktoś tam dostał ten. Cały. Możemy zrobić konkurs, także piszcie w komentarzach na przykład ile to jest 4 razy 5, albo 6, albo 7 i kto będzie miał najwięcej, ten wygra. Nic tu nie ma więcej, to jest 3 karty. Dawaj. O, fajna, Taki milik. To tu No. taki, Stara kadra, fajna. No stara, Tego nie mieliśmy. No, Tak. jeden z Patrz. Jakie ujęcie! Fajne. Ze stadionu takiego we Wrocławiu chyba. Jakieś mecze wygrali. Jaki zdziwiony, zszokowany. To patrzcie, to chyba nowy. Mamy go, Jeszcze- jaki but. Dobra, to jeszcze takiego... Ja, stara kadra. Nowa. Ale nas oszukali. A patrz, a to jest fajne. Dobra. Jeszcze trzeba otwierać. Ale się śmieją chłopaki, chyba wygrali mecz. Znowu ten debil! I tu jakieś trybuny, coś tutaj się dzieje, krzyczą ludzie. To jest inna. Coś tu jest. Jakby jakaś karta, nie? Ty no. Jo, kto to? Piotr! Ten. Piotr Zielowski. Dobra, więcej otwierać. I to na razie na koniec zostanie, dla każdego. Dla każdego do wygrania. Patrzcie. Dostał. Jakie zderzenie. Faulowanko. Ooo! Tak. Pazdan! A tu jakiś wywrócony, nie wiem o co chodzi. O, znowu. Kogo trafiłeś? Lewandowski jest. A to nie jest czasami ten? Boruch? No, ale tam z tyłu. A no z tyłu jest Boruch, a z przodu Lewandowski, he? To takie pomieszanie jakieś zrobili. Może jakiś błąd w druku. Dobra, będzie ten. Dawaj, pokaż. Co to jest? Machonka trafiłeś. Machonek! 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 Nie, no, ten, machonek. Machonek, teraz ja. Dobra.
teraz ty. Ja, jakiś błąd w produkcji. Widzicie to? A to Przycięli jest folię. ten. Nie wiem czemu tak. A to nie, to ten. Kill. Jakiś błąd, to trzeba chyba drugą część No i dołączyć. taki strzał jakiś. Rrr. Dobra, zostały ostatnie 2 paczki. Kogo ty trafiłeś? Ja. Fajny taki. Glik. Ja pierwszy. Patrzcie, on jest pierwszy. Ja. Aha, to jest ten, bramka. Nieszczęsny. Dobra, teraz ten. Teraz nastała Nie, ta głosujemy kto chwila. otwiera. Głosujemy kto otwiera, musimy zagrać. Głosujcie w komentarzach kto otwiera. Tak, zagłosujcie w komentarzach kto otwiera, a my spośród komentarzy wybierzemy kto powinien to otworzyć. No, Także piszcie. Dobra. Wygrałem. Wygrałem. Zobaczcie to. Przybliż to nawet, patrz. Widzicie ile tu jest kart? Nie, 468. prawie 500. Prawie 500 kart. Ja nie wiem jak oni to zmieścili, Muszą ale być- 4 zł za 500 kart to jest bardzo mało. Muszą być bardzo duże te karty. No, muszą być duże. Dobra, otwieramy. Ja, boisko jakieś wylosował. Boisko wyrysowałem. Tak, i co Dobra. teraz? To teraz trzeba... tak. Wow. Jo! Ja, jakaś Arabia. Khedira z Niemców! Jakiś ten, Houdini. Tego zostawimy na koniec. Ją. Kim Jong-un. Znowu ktoś zadzwonił. Ja. Kurna mać, dobra. Komornik się dobija. Kończymy, to kończymy. co nam Kim zabrać. Jong-un. Denis jakiś. Takie ten. Karty drogie zobaczyli, że normalnie komornik się cały dobija No. do nas tutaj na prowincji. Urena. Jo, Salah! Ja pieprzę! A czekaj, a To tam... jest jeden z najlepszych zawodników. A czekaj, a to? Czekaj, Khedira był. Tu. I tu coś specjalnego, uwaga. Wait for it. Nie! To jest tego samego To chyba! jest ten, 1000 wysp. 1000 wysp! Ja. Ja pierdzielę! Weź, Możecie no, wszystko wygrać! Oddawaj mi to. No kurna mać. No. Dobra, koniec. Nie, za dużo tych emocji. Nara. W ogóle jesteśmy zniesmaczeni, bo okazało się, że nas oszukano. Patrzcie, na tej paczce jest wyraźnie napisane, że powinno być 468 kart, a dostaliśmy 6 i to jakichś gównianych. Ani nie było ikonsów, ani mastersów, ani innych hangersów. Musicie teraz z nami zrobić pozew i wyjaśnimy tych pedzi. Siema. Ej, szybem ci odbiorniki, no bo twój sprzęt to gówno, nadaję to z orbity, no bo zjarałem Moonrock, no bo zjarałem Kify, no i ten